Sonoria, balai sonoria, batai sonoria, balai sonoria, batai yo sonoria, balai sonoria, batai sonoria, balai sonoria. Bayzan ha'i wodiyappe doommidi Wolaytta dere asay simmi bonchchiiddi takkido baalaappe sintta xeeran xeegettees Gifaataa baalay. Hegaadankka qassi yohuwan qassi 2017 maarotettaa layttaa Gifaataa baalay dumma hombbocida hanotan bonchchettiiddi de'ees. Hegaadan kumetta dichchaassi minnoos yaagiyogan kane qofan oottiya Wolaytta Televizhiineekka inttessi ha baalaa xeelliyagan dumma bizze gallassaappe hegaadankka qassi dumma dumma ha qaattay doomettido gallassaappe doommidi inttessi dumma dumma naqaashaa gattiyogan hegaadankka gita beeraa bessiiddi takkiis. Ha'i qassi shuha woggaa gallassan wurssetta makkisuwa gidida woykko wurssetta shoraa gidida guuliya seeraa bonchchanaassi shiiqi eqqiis. Hegaadankka qassi guuliya seeray ay mala hanotan bonchchettii simi Wolaytta Gifaataa baalaa wodiyan guuliya giyogee omarssan xuugettiya shora, hegaadankka qassi yelaga naati daruwa ha shoran kaa'oosona. Shuha woggaa gallassan ashuwa miiri yelaga naati simi omarssan zago kiyiyogan hagaa guuliya seeraa bonchchoosona yaagiyogaa. Hegaadankka Wolaytta kaassaa dembban polettiiddi takkida dumma 2017 maarotettaa layttaa Gifaataa baalaa bonchchiyo shoray dumma hanotan polettiiddi de'ees. Ha poliyo ha shoran wurssetta kuushshaa makkisuwan ha shoray ay mala hanotan poletti yaagiyagan ubba qassi guulee aybee, guuliya seeraa yelagati waani bonchchiyona yaagiyogan issi issi yelagatakka nuuni oychchiiddi takkeettees. Makkisuwa kaalettiyogan Ermiyaasa Kibiru, hegaadankka qassi kaameeraa baggaara Biliso Taaggesenne Abbebe Temesgeenaara issippe takkoos. Wurssetta gakkanaashin guuliya seeraa bonchchiyo hanotan inttessi gattiyogaa gidees Wolaytta Televizhiiniyappe. Ero keehi wozanappe galataas. Ane inttegaa sunttaaranne intte yiidosaara koyruwan qonccissite. Ishshi, taani yiidosay, taani yelettidosay Duguna Panggo allaanaana. Ha'i ta dullee uttidosay Sooddo ambbaana. Hagee 2017 maarotettaa layttan keehippe nuna ufayssiyaba. Xoossay nuuyyo saruwa immidi, garaassi gezziyassi saruwa immidi, hagan ubbay aayeti, aawati, ishati, michchoti ubbay hombbociiddi ha laytti 2017 maarotettaa layttan Gifaataa maalaala hanotan bonchchiiddi beettoosona. Hegaappe haa simmiyo wodiyan taani gaana koyidobay Gifaatay keehippe beniisappe bonchchettiiddi yiidaba. Daro yelagati ammanuwara gayttees yaagiyogan soo attidaageeti de'oosona. Ammanuwaranne Gifaataara mulewukka aybakka gattiyaba. Ammanoy dumma, Gifaatay dumma. Gifaataa bonchchiyogee Wolaytta layttaa laamiya meto layttaa guyye olidi, un''o layttaa guyye olidi, ola layttaa guyye olidi, ooratta layttaa sinttaa hiraagiyogaanne sinttaa hemettanawu bessiyogaassi laytta laamiya bonchcheettees. Qassi ammanuwa baggaara masqqalee moogettidoogaa, masqqaliya demmido masqqalaa, Xoossaa masqqalaa bonchcheettees. Hagaa Gifaataaranne masqqalaara gatteeba. Yaaniyo gishshataassi dumma dumma yelagati daroti hagawu bonchchanawu yibeennaageetikka doosona. Hageeti ayssi yibookkonaa? Nu wogaa ayssi guyye woriyonaa? Wogay diccana koshshees. Nuuni ha'i yeletaayyo aattana koshsheettees. Nu aawati nuuyyo aattiyaba gidikko nuunikka yelagati hagaa mala bootan beettidi Gifaataa bonchchidi ashuwa shukkidoogaa wontta miidi qassi yelaga naati sohuwappe kiyida pugiya kaa'idi ha'i qassi guuliya xuugganawu kuushshaa guuliya xuuggiyogee polettees, polettiiddi de'ees, xeeran attiis, wuriis yaagiyogaa. Yaaniyo gishshataassi guyye attida yelagay Wolaytta wogaa woriiddi de'ees. Wolaytta wogay hayqqana koshshenna. Wolaytta wogay sinttawu zooxana koshshees, sinttawu baana koshshees, yeletaappe yeletawu aadhdhana koshshees. Yaaniyo gishshataassi daro yelagati ha sohuwan beettibookkona. Beettidaageetikka beettidaageeti bantta oonatettaa malaataa, banttana Wolayttumatettaa ta bonchchana, laytta laamiya gakkana giidi yiida daro yelagata yelagaa sunttan gidada galatana koyays. Guyye attidaageeta keehippe borana koyays. Ayssi giikko wogay hayqqana koshshenna, wogay moogettana koshshenna, wogay sinttawu baana koshshees. Hagawu yiidi wogaa bonchchiyogee Wolaytta wogay de'ees, Wolayttamotettay Wolaytti de'ees, eqqidi de'ees, ano de'ees yaagidi bonchchana koshshees. Hagaa gaasuwan yelagatoo attoppite. Yelagay issi yelagay ubba yelagaasa, ubba yelagay issi yelagaasa giyogan hagaa mala kiitaa aattana koyays. Xoossay nuna layttawukka saro gatto, garaa gezziya Xoossay naago. Layttaa nuuyyo carkkoy suure carkkiyo laytta, away suure awaxxiyo laytta, iray suure bukkiyo laytta, woppa laytta, olay xayido laytta, injje laytta Xoossay oottana mala yelagatu sunttan wozanappe keehippe amottays. Imettida qaadaassi keehippe galatays. Inttegaa heeran guuliya goochcha eray yaagiyaban hayssini omarssan guuliya shuray polettiiddi dees. Hegaadankka qassi yelagati hagaa guuliya shuraa bonchchiyogaa baggaara aybi naagettii? Dummatettan qassi hagaa simmi Gifaataa baalaa yuuniskon woykko salo gufantto sayinsiyanne tekinoloojiyan xaafissanaassi dumma oosoy polettiiddi dees. Hegaa baggaara yelagaatto aybi naagettees gaada qoppay yaagiyabankka guuttabaa. Yelagatuppe naagettiyabay hagee nu wogay coo attiyagaa gidenna, heeran attiyagaa gidenna. Yaaniyo gishshataassi nu wogaa sinttawu zooxissidi yuuniskon mazggafissanaassi salppiyan geliiddi dees. Wolaytti beniigaadan so guyye hemettenna, sinttawu zuummees. Benikka kawotida sheeshsha, daannatida sheeshsha, gaagida sheeshsha, daalida sheeshsha, gimida sheeshsha, zooxidi beettiya sheeshsha, sinttawu piriyagaappe attin guyye hemettiyagaa gidenna. Yaaniyo gishshawu yuuniskon mazggafissanaayyokka sinttappe daro maalaala hanotan yelagay bonchchiiddi diyogan xeetu kushiya ta wozanay ta kayay ammanettees. Yuuniskon mazggafettees giyogan, xaafettees giyogan Wolayttabay guyye yeenna, hagaappe sinttan sinttawu baana dees. Yaaniyo gishshataassi yuuniskon mazggafettiyogaadan xeetu kushiya taani ammanays. Aybakka mazggafo diggiyabi baawa. Hagee hagaadan haniyaba gidikko sinttawukka yuuniskon mazggafettees. Yaaniyo gishshawu yelagatoo hagaa baalaa bonchchanaassi awudekka guyye gooppite. Wolayttamotettaa guyye hemetissoppite. Hadara yaagays ta. Keehi erettida gatas. Ane koyruwan neegaa sunttaaranne ne yiirosaaran qonccissiyakko yaagaydda ubba qassi hachchi simi shuba wogaa gallassan dumma Gifaataa baalay woykko simi Wolayttan wogan erettiya layttan ooratta layttaappe gal''a layttaappe ooratta layttaa kanttiyo sohoy dumma Gifaataa baalaa bonchchettiiddi de'ees. Guulee aybee? Goochcha eree yaagiyaban ane guuttabaa qonccissiyakko. Hashshu gattees gaydda yelagata ubbaakka Xoossay zillaytta gogolo layttaappe ha laytta kumetta layttawu Xoossay ubbaakka saro gattees. Guuliyaa giyogee Wolayttan koyro ashuwa shukkiro qeeraa shukkin woggaa shukkin omarssan xuuggiyo gallassaayyo woxaatiya ubbaa Xoossay hashshu saro gattees gaydda woxaatiya sunttan naa''anttuwan hagaa ubbaa Gifaataa giyogaa. Gifaataa giyobay zillaytti de'iyageeta ha laytti gattida Xoossaa sunttan gakkiri bonchchennan gakkiri hagaa Xoossi gattido wode gakkiyosa qohiyoba gidenna, ixxaynniyaba gidenna. Hagee Gifaataa giyobay wogaappe wogan nu aawatuppe kase kaalettidi yiidabata ha wogay xayssana ha'i giiddi de'iya asatu sunttan hagee ayssi xayii? Haakkidaagee matattiyo layttan Gifaatay morkkettidaagaa sigettiyagaa. Guuliya giyogee guuliya sunttan guuliya goochchidi guuliya ashuwa mi makkidi xuugganaayyo nuna ubbaa saro gattida Xoossaa sunttan woxaaliya sunttan Xoossay inttena ubbaakka hashshu saro gattees yaagees. Ane ubba qassi ha'i wodiyan simmi Gifaataa baalay woykko Wolaytta layttaa laamiya baalay salo gufantto sayinsiyanne tekinoloojiya luxettan woykko yuuniskon xaafissanaassi dumma oosoti polettidosona. Hegaadankka qassi ha baalay xaafettana mala yelagatuppe aybi naagettii yaagiyaban intte qassi ay keenaa giigidetii yaagiyaban hagaagaadan qassi dabaabaa kiyidi baalaa bonchchiyogaa baggaara issi issi yelagati oonatettaa qonccissanaassi shenehoo giyageetikka de'ana danddayoosona. Eti waanana koshshoosona gaada kiitaa giyaaba. Hegeeti wogaa xayssana koyiyaageeta gidikko, guuliyaa goochchanaayyo guyye attiyagee wogaa xayssanawu koyiyagaa. Guuliyaa goochchidi sinttawu kiyiyogee nu wogaa ekkidi kiyiyogaa nuuni. Woxaate giyogee Wolaytta woga giyobay nu nu aawatuppe ekkidi kaallidi yiidoba. Yaatiyo gishshataassi guuliyaa goochchidi Gifaataa bonchchidi hagan nuppe oottidi nu wogaa xoqqa bootan haraati gakkidosan gakkanaayyo issoy issuwara hoolliya kaa'idi lekkiya yexxidi gattana koyiyobata. Guyye attiyagee guuliya goochchanawu koyennaageetikka wogaa xayssana koyiyagaa. Ta aayee naatoo ubbaykka intte qoppidobay ay mala gidana danddayees. Haayite! Gifaataa bonchchanawu haayite! Guuliya xuuggiyo wodiyan woykko guuliya giigissiyo hanotay ay malatii yaagiyaban doommoos. Inttiyo hegaa baggaara akeekay giikko yaagiyaban. Keehippe daro lo''o Xoossay layttappe layttan. Wolaytta hizbiya Wolayttappe gujjiyan ba oosuwa oosuwa Wolaytta naata koyro Xoossay Itoophiyaa giddon diyosaappe beyya akabaabiyappe woy beyya kililiyappe Xoossay koyro saruwa shuhees. Ha gallassawu nuna tumu Wolayttawu naata Xoossay layttappe laytta Gifaataa baaliya woggaa gallassi Xoossay saro gattees. 15 gallassa dishin mittay shaafaappe gooshettees. Gooshettida mittay karen eqqees. He mittaa goochchidi guulee guullan son de'iya naatu ayfee daamman giddi goochchettees. Yaatidi 11 galla gattaappe sintta 15 gallassan guulee xuugetteede mittay melidaagaa cima asay woynin ba heeran kayaama asay taarikiya wogaa Wolayttaagaa dulliyappe doommidi eriya tumu Wolayttay anjjidi guuliyaa xuuggees. He guuliyaa xuuggaappe sinttaani shiiqiya deriya anjjees. He deriya anjji makkidi woxaatiya anjjiyoogaa sinttan woxaatee bantta soo biiddi yexxiiddi bees. Yexxiiddi biyo makka macca naati sa'ay qammiyoode wosolluwa oyttiyoosaa aawaa ishaa soo cima asay diyoosaa oyddu naati macca naata gididi yeechchaa ekkidi wosolluwa kushiyan qachchees. Cima asay qa ashuwa miidi bayra ishaara kaalo ishaara ooyettida diikkokka hagan tana sigeti gadeginne sigettiyoogaa hagee Wolayttassi kabbaade taarikee diyo ba'aale gidiyo gishshaassi oogaappekka guuxxenna oogaappekka aadhdhenna. Nuuni qaxxaliya tiwuldiyawu waati aattanee sinttanaassi waatidi baanee nu yeletay ay malee taarikiya wogaa Wolayttaagaa ekkiyaagee ekkennaagee giyoogaa bayratiya asay zoridinne zorettidi oottiyoosankka pe'iyoosankka Wolaytta naati bonchchidinne bonchchettidi asa biida asaykka bonchchidi asa biitti biidi asa bonchchidiya asa gidiyo gishshaassi Itoophiyaa giddon diya mule Wolayttaagaa Itoophiyaa wucciyan diya Wolaytta sheeshshaa baaxxaqaalay Wolaytta qaalaa eriya Wolaytta hizibenne Wolaytta taarikiya be'iya asa bemello Itoophiyaanne bemello alamiyan beettiya asa muliyakka Xoossay layttappe layttan hashshu saro gattees. Meskereme 12 hachchi woggaa gallassawu Xoossay layttan layttan hashshu gattees. Saruwaa immo, saro iraa immo, saro awaa, saro kawuwaa doonappe kiyaagaa immo, saro layttaa ootto, nuna saro qaxxalisso, idime immo, qoroppo shaakkoppe yaagees. He wozanappe galatira. Ane negaa sunttaaranne ne yiiro sohuwaara koyruwan qonccissiyakko. Taani Iyyoob Inddiriyaas geetettays. Hawaasappe mata wode yaas. Gifaataa bonchchana gaara Abebu daraja oottays gin ubbaakka woxaatiya gidira ubbaakka Hawaasan diya ubba Debuube ubbaakka Xoossay hashshu saruwan gattees gaydda galatees. Ubba ta aayyiyo ta aawaa ubba heeraa moottaa hashshu saruwan gattees gaydda Xoossaara ubba issippe Gifaataa bonchchanawu saruwan giido ubba heeraa moottay saro gidin hagaa gattida gishshawu Xoossay galataa ekko yaagada haasayays. Bello simmi Gifaataa baalan dumma yelaga naati bonchchiyo shoray dees. Hageekka simmi guulee giigidaagaa simmi ashuwa woggaa gallassan ashuwa mi makkidi omarssan hayya lekkiya kaa'iiddi bonchchiyo guuliya shoray dees. Ha shoraykka Wolaytta Sooddo kaassaa dembban polettides. Ay mala hanotan xeellidetii hagaa? በጣም lo'iyaaba daroppe lo'iyaaba nuuni nu layttankka be'iddi diyoobay daroppe lo'iyaaba kase layttan be'idoogaappe haniya layttay daro lo'iyaabay be'iddi deettees. Yawu ubbabaykka lo'ees hagaadan qaxxalanaadan ubbaykka Xoossaa woossana. Wozanappe galataas. Ero ubbakassi hachchi gallassan simmi shuwa woggaa gallassan hagan Wolaytta Sooddo kaassaa dembban dumma Gifaataa baalay 2017 maarotettaa layttan ooratta laytta laamee hombocida hanotan bonchchettiiddi dees. Ha baalaara xeelliyaagan ha'i simmi kuushshan omarssan simmi yelaga naati kaa'iyo shoray polettiiddi dees. Hegeekka qassi guuliyaa xuuggiyo shoray yelaga naati poliyo shora. Hagaa ay mala hanotan be'aadi ubba qassi ha wogay xayenna mala yelagatuppe aybi naagettes gaara qoppay? Keehippe lo'o. Taani koyro ta duussan yiidosan odada doommana giyoogaa qoppays. Taani Sidaama moottaa woykko Sidaama dalgga manttiya Bilaatta zuuriya woradaa woykko Bilaatta heeraa woradaa giyo Balela ambbaappe yaas. Simmiyoode ha taayyo yuussay Wolayttummaan baaliya bonchchanawu yaas. Gifaataa bonchchanawu yaas, guuliyaa bonchchanawu yaas. Ha baalaa gishshatawu taani qanttan asay daro haasayido gishshawu adussatakka biikke. Yelagawu aattiyo kiitay diikko aattada aggaagana giyoogaa qoppays. Guuliyaara ooyettaagan woykko daamaraara ooyettaagan daro Wolaytta yelagay daroppe yayyees. Yashshaa aggidi baawaa laappun zuussaara yiida Wolayttummaa woykko Wolaytta wogaa bonchchanaayyo hegaakka bonchchiyoogee waatiyoo giikko yayyennan bizzattidi hagaa mala allaanan woykko dembban issippe shiiqidi gayttidinne loyttidi Wolaytta wogay sinttawu baanadan woykko Yuuniskon mazagabettiyogan alamiyan xaafettidi Wolayttikka ba wogaa gin kalandere bonchchin eridi daanaadan oottanawu yelagaappe naagettees. Guulee qassi hegee xuugettiyo saatiyan wogaanne danccaa eriya wogga Wolaytta asay woykko wogaa eriya asay issippe shiiqidi giya maaraa mankkaa giigissobaren yelagay lekkiya kaa'iiddi hayyaaya lekke giiddi lekkee hayyaaya giiddi bonchchiyogaa. Hagaa qassi bonchchanaadan yayyennaadan oonne Wolayttummaa ba Wolayttatettan yayyennaadan sinttawu kiyidi dembban issippetettan yelagaara issippe gidiyogan bonchchanaadan giyagaa attays. Hagaara oyqqada wogga Wolaytta wogo sheeshshaa yooyo Gifaata gays. Yooyo Gifaata, yooyo Gifaata giya yooyo Gifaata nenakka yaageettes. Issi hachchi dumma hanotan 2017 maarotettaa laytta Gifaataa baalay dumma hanotan bonchchettidi hombocidi bonchchettidi de'iyo hanotan kusha saatiyan woykko wodiyan beetettees. Guuliya xuuggiyo seeray polettidi de'ees. Yelagatton ay mala hanotan ha seera maara mankkaa be'adishsha yaagiyaban yelagatuppe aybi naagettii? Dummatettan wogaa bonchchissiyogaa baggaara ubba qassi yelagay hagaadan dabaabaa kiyidi baagaa ba wogaa salo gufantto dere asaassi gattiyogaa baggaara yelagatuppe aybi naagettii yaagiyaban guutta takkees. Hegaa sunttara odara. Ero ishi taani ta baggaara qonccissiyo Wolaytta wogaa woykko layttaa laamiya baalaappe denddidaagan taani yiidosay Daamot Pulaasa woradan Busha qabale geetettiya biittaappe yaas, haaho keehippe daro biittaappe yaas. Tana ehida gaasoy Wolaytta laamiya layttaa laamiya Gifaataa baalaassi damaraa woykko guuliya xuuggiyo Gifaataa baalaa masqqala gallassawu gakkaas. Gayssi taani hagaappe ta baggaara ekkido timirttee woykko ta baggaara ekkido eray hagaappe sintta yeletawu, hagaappe kaalliya yeletawu, beni nu aawati, nu ishantti, nu michchantti, beni asay giya asatussi lo''o timirttiya hagaappe kaalliya yeletawu ekkada baanawu danddayees. Ta baggaara keehi yelagaa xeelliyagan yelagaa xeelliya hasayissuwa woykko makkisuwa taani immiyo bonchchoy guuliya woykko damaraa xuuggiyoogaappe simmidaagan Wolaytta yelagati maccaka gido attumaka gido geela'o naati hagaappe sintta masqqalaa mi simmidi wosolluwa kushiyan wottidi wosolluwa wottidoogaappe denddidaagan ashuwa aawati aayeti unccaa sawo barbariya aattidi sintta aattidi layttaappe layttaa gattida Godawu galataa ekka giidi sintta aattidi woossidi mizaappe hini baggan damaraa woykko guuliya giyogaa nu karen hagaadan layttaa laamiya Wolaytta beeri mallawacaa yaagiya Gifaataa baalaassi nu karen kulan hagaappe sinttan guulee eqqidi uttiis. Ha''i hagee Wolaytta wogaa woykko Gifaataa baaliya geetettiyagawu issippe bonchchanawu shiiqidosaa hagaappe sinttan be'ansi Xoossay nuna layttaa qorennan shaachchennan saruwan gatto. Sinttanaa hagaraa Goday nuna issippe tookko. Ha laytti saruwan gattida Xoossay nunakka layttawu simppidi saruwan tookkidi pintto. Sinttanaa hagaraa Godaassi immoos yaagidi hagaappe sinttan Wolayttassi bessiya woykko layttaa laamiya woykko Gifaataa baaliya zemen mallawacaa giyogan hachchi nuna qonccissida nuna biittaa erissida hagaappe denddidaagan nuunikka qassi nu soo biidi gana hagaappe lo''iyabay ooratta malaala hanotan sinttawu biidi diyabati doosona. Nu soo biidi Godi Galataakko tolchchoy tumaaleessay shoottidaagaa miidi daatta barbaree sawo barbaree shoottidaagaa tushi ekkidi barssidi baarettidi nu aawanta nu ishantta ta aayeta ta michchontta gi miidi hagaappe sinttan qassi waanana diyo nu soo biidi nu karen kuran guulee eqqidaagan hayyaaya leekkee giyo yettaa yexxiidi nu aawantti nu aayantti kessiyode hayyaaya leekkee hayya leekkee hayya giidi yettaa kessidi nu karen kuran kaana deettees. Waanna Sammela geetettays. Hagaa Alkaa Dugunaappe yaas. ያው Gifaataa baalaa bonchchanawu yaas. Gifaataa baalay Wolayttan layttaa laamiya gidiyo gishshawu Gifaataa baaliya ubbaykka beni nu aawaa laappunay bonchchidoogaa bonchchana gaada ta laggetuura gidada yaas. Yaanidoogaa yiyo huneetan xeelliyode darobati lo''iiddi doosona, lo''iiddi beettoosona. Hagaa isttaadoomiyan Wolaytta dembban ubba asay kaa'iiddi miicciiddi diyogee betam lo''iiddi diyogee beettees. Ta kanchche gidennan ta guwaaddanyatussikka haraatussikka beettiyo gishshawu hagee biidi xoqqasa gucce gakkanawu yunistikko mazggafettana gakkanawu a nu aawatu laappunay kaallidoogaa guuliya xuuggiiddi gazziya kaa'iiddi lekke yexxiiddi yaaniyo nu Wolaytta baala gidiyo gishshawu nu naati hagaappe nunkka etawu aatti aattidi nu naati immidoogaadan nunkka qassi etawu immanaadan ubbay bonchchanaadan ubbaayyo kiitaa aattaydda hashshu saro gattata giyogaa aattays. Hagaa simi hagaa Gifaataa baalaa wodiyan dummatettan yelagati issi shoraa poloosona woykko bonchchoosona. Hegaadankka simmi shuwa woggaa gallassan ashuwa miidi omarssan qassi yelagati guuliyan xuuggiyo shoray dees. Ha hanotaa ay ma hanotan be'adi yaagiyaba? Hagaakan lo''o hanotan xeellaas. Ha''i guuliya xuuggidi naati ashuwa miyode maccaageeti qassi loomiya oliyobay dees. Eta lekkiya kaa'iyobay dees. Attumaagee qoomettidi eta loomiya woossiyobay dees. Yaatiyode daro lo''iyabati de'iyode gazziya giyogee dees. Ha'i hegee guulee xuugetti wurin gazzee kaa'ettanawu dees. Hegan nu qa loomiya woossidi kaa'iyobay dees. Yaaniyo gishshawu lo''o hunetatun de'aasi. Betam lo''ees. Gujjanawu koshshees, qaxxalanawu koshshees. Oonikka aggennaadan. Haymaanootee xeellenna hagee aybakka gidiyo gishshawu oonikka ba wogaa bonchchees. Ooyo ooyokka ayo a wogay wogay diyo gishshawu Wolaytta wogaa bonchchiyo gishshaassa gidenna, haymaanootiyara gayttiyabakka gidenna. Oonikka bonchchana koshshees. Nuuni haraba gidenna giyogaassa. Bakasi beetuwayka yaas hegaadan qassi Gifaatan dumma shoray simmi Wolaytta Sooddo ambba kaassaa dembban, toho kuwaasiya kaassaa dembban hombocida hanotan polettiiddi dees. Ha hanotan ayba hanotan be'adi? Ubba qassi Gifaataa baalay Yuuniskon woykko salo gufantto sayinsiya luxettaanne tekinooloojiyan xaafettana mala yelagatuppe naagettiyabay aybee? Hegaadan qassi yelagati dabaabaa kiyidi bantta wogaa salo gufantto dere asaassi erissiyogaa baggaara aybi naagettees gaada qoppay? Gifaataa loyttidi issippetettan lo''o hunetan bonchchiiddi beetteettees. Hagaappekka yelagati issippe shiiqidi bonchchiyo saatiyankka wolqqay baynna asaakka xeelliyogan dumma dumma haakime diyosan shiiqidikka kaassay issi bolla gidishin dummatettan hegaa mala miyyiyarakka issippetettan demmo gididi bego adragot gidiyagan maaddiiddi oottiiddi baalaakka bonchchiyakko lo''o gaada qoppay. Wogay simi salo gufantton erettana mala, hegaadan qassi salo gufantto dere asaassi gakkana mala yelagati dabaaban kiyidi bonchchiyogaa baggaara aybi naagettii yaagiyaba milatii? Hagee baalay betam wolqqaama baala gidiyogaappe denddidaagan Yuuniskkonkka mazaggabettidi ubba asay layttan layttan hagaadan lo''o hunetan hagaappe yeteshaale hunetan bonchchana mala bessiya baala gidiyo gishshawu wolqqaama ubba asaappe hara daro bootaappe yiidi hagaa loyttidi baalaa bonchchanaagaa nu aawatu baalaa ammanuwarakka gayttennabaa gidiyo gishshawu laytta laamiya, Wolaytta laytta laamiya loyttidi bonchchana bessees gaada oday qoppays. Gabatas yoo Gifaataa gira. Yoo Gifaataa nenakka ane neegaa sunttaaranne ne yiidosaara. Hagee Hangaddo Ayyaaliyo geetettays. Markatto kifile katamaappe yaas. Hagee Gifaatay keehippe ufayssees, lo''ees. Hagaa daanidi bakka Yuuniskko erason mazagabettidi hagaappe yebillixe asay qaxxaya yaanaatu meegaa hagaa aasiyode betam lo''iyo hunetan yiidi hagaa inttena naatu tangga bonchchuwa sees. Dummatettan simmi Gifaataa baalaa wodiyan yelagati bonchchiyo issi shoray dees. Ha shoray hani polettiiddi dees. Guuliya xuuggiyo shoray ay mala hanotan be'adi? Ubba qassi Guuliya xuuggiyo hanotay ubba keehippe hombocidi lo''iyo hanotan be'aas. Guuliya xuuggi simmidi ha'ikka meedan kaa'iiddi deettees. Ha'i kaassay wuriyode harabay zefagnatikka doommi uttidosona. He doommidatuura kaa'idi hagee sinttawukka qaxxalanaatu yaagadda. Ne wozanappe galataas. Tankka keehippe. An xeellidaagan dantto giigissidogee diyagaa. Hagaa Gifaataa xeelliyagan ubbay diyogan lo''o danttuwa inttiyo ekkada shiiqaas, hashshu saro gakketa giyagaa. Wogaa bonchchiyageetoo, maataa naagiyageetoo, kinddo diidaeppe pude xuuqqaageetoo, bilaattiya gakkanawu aakkiya ayfiyageetoo, gujjidi aakkite Xoossi yaa yaaso, gujjidi aakkite Xoossi yaa yaaso. Ha'ikka goobatoo, hayttaa naagiyageetoo, wurssi kaysoppokko giidi oottiyageetoo, masqqala ufayssawu xiihuwa shukkiyageetoo, shinchaa zimettaa godaa dooridi miyageetoo, ay malee saro gays taawa taaye deretoo, ay malee saro gays taawa taaye deretoo. Waraabi waraabi. Waraabi waraabi, yo yo Gifaataa, yo yo Liidan. Yoo Gifaataa. 2017 maarotettaa layttan Wolaytta wogan Gifaataa baalaa Wolaytta Sooddo ambban hombocida hanotan bonchchettidi takkiis. Ha baalaa xeelliyagankka hegaadankka qassi ubbakka so giddo woykko Toophphiya giddoppe dumma dumma cora gattiya eqotati woykko miideti bantta kinaara kinaara dumma naqaashaa, hegaadankka qassi Gifaataa baalay ay keenan Wolaytta dere asaassi oonatettaa qonccissiyaba yaagiyogan simmi naqaashaa gattidi takkidosona. Hegan qassi dummatettankka kumetta dichchawu minnoos yaagiya Wolaytta televizhiineekka inttessi geeduwa kaallidi issi issi shoratan inttessi geeduwa kaallidi gattin takkiis. Hay wurssetta tuushsha gidida simmin Gifaataa guuliya xuuggiyo seeran hagaa mala hanotan inttessi gattida yaagiyogaa. Gifaataa baalay Wolaytta wogaa oonatettaa qonccissiya Gifaataa baalay Yuuniskkoon woykko salo gufantto sayinsiya luxettaanne tekinooloojiyan xaafettana mala ha coraa gattiya eqotata allaale xeegiyogeeti go'ettidi xaafettana mala gita beeraa kiyana bessoosona yaageedde haykka baalaa makkisoti Wolaytta televizhiiniyappe inttessi gakkoosona. Injje wodiyan. Balay sonoria, Gifaataa yo yo sonoria. Balay sonoria, Gifaatay sonoria. Balay sonoria. Gifaataa yooyo. Yaga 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 bunge. Hey yaga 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 sami. Hey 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 yo DJ, what's up? Put on the dance hall beat. Everybody like Wolaita beat. Hey yo DJ, what's up? Put on the dance hall beat. Everybody like Wolaita beat. Yippee yippee oh, take me to you oh, talk to me now go. What do you think about?